Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime Bernoulli valemist, ehk siis valemist, mida me kasutame juhul, kui meil sündmuse tõenäosus või sündmuse toimumise tõenäosus on kõikidel katsetel üks ja sama. Ja meil on siin näiteks Villem Vesivasikas, kes tabab seda märklaua musta osa tõenäosusega 0,6. Nii et paneme siis kirja, väike p on 0,6. Ja tõenäosus, et ta musta osa ei taba, on 0,4. Nii et me eeldame siin, et ta siis tabab seda valget osa, et märklauda igal juhul tabab. Ja ülesanne näeta meil selline, et täpselt üks kord tabab. Järelikult üks võimalus on see, et tabab ja kolm järgmist lasku lähevad mööda. Esimene mööda, teine tabab. Kolmas ja neljas lask lähevad mööda või esimesed kaks lasku mööda, siis tabab ja siis jälle mööda. Või kolm esimest mööda ja lõpuks neljanda lasuga tabab. Nüüd näete, meil on siin plussmärgid järelikult või laused, nii et kui me hakkame nüüd tõenäosust arvutama, siis paneme siis kirja, näete, et tabamise tõenäosus 0,6. Ja mööda laskmisel on ju 0,4, nii et 0,4 läheb siin kuupi, kui me 0,4 korrutame 0,4 ja veel 0,4. Ja ülejäänud kolmel juhul muide tuleb täpselt samad arvud tulevad. Ja kogu selle asja juures nüüd on muudab asja keerukaks see, et kui oleks olnud meil neid laskusid natukene rohkem, oleks olnud 10 lasku ja tabab 7 korda. No siis kõikide variantide kirja panemine on praktiliselt ikka lootusetu, et me raiskaksime vist terve päeva selle peale. Ja sellepärast me hakkamegi kohe kasutama ühte valemit. Aga esialgu näete, teeme ära arvutused. Ja kuna need kõik liidetavad on võrdsed, siis võtame 4 korda 0,6 korda 0,4 kuup. Ja nüüd kasutame siis siin kalkulaatori abi. Jätame siis vastuse tuhandiku täpsusega, nii et võiks ka loomulikult anda sajandiku täpsusega, keegi meid ei keela. Nii et praegu kui kalkulaatoriga sai siin see asi välja arvutatud, näete 0,1536 ja 0,154 siis ligikaudu. Nii et näete neljast lasust tabas üks. Kui nüüd oleks olnud tõepoolest, et neljast lasust tabab kaks, siis oleks nüüd variant juba tulnud rohkem ja oleks asi keerulisem olnud. Nüüd Villem tabab siis näete tõenäosusega 0,6 ja me hakkame nüüd kasutama siis sellist valemit, mida me nimetamegi Bernoulli valemiks. Et näete, me tegelikult tegime käsitsi selle asja ära. Ja kui me nüüd hakkame vaatama siis ülesannet, siis me saame kohe aru, et kuidas see valem siis meil rakendub. Nii et tõenäosus on 0,6, et Villem tabab ja tõenäosus on 0,4, et ta ei taba. Ja lahendame nüüd näete, õigemini kasutame seda valemit kaks korda. Nii, neljast lasust tabab ühe korra. Tegelikult me oleme selle välja arvutanud, aga näete. Nüüd asi läheb lihtsamaks, kombinatsioonid arv neljast ühe kaupa. Tõenäosus, et ta tabab, on astmes 1 ja tõenäosus, et ta ei taba, on siis nelja astmes 4-1 ehk kuubis. Ja see arvutus on meil tehtud, see oli meil esimeses ülesandes, nii et 4 korda ja näete, paneme siin siis kirja. Nii kombinatsioonid neljast ühe kaupa 4. Ja saame siis jällegi näete, et 0,1536 ehk ligi kaudu 0,154. Ja leiame nüüd tõenäosuse, et Villem tabab 10 lasust täpselt kaks korda. No seda oleks nüüd käsitsi küll päris hull teha. Et esimene kord tabab, teine kord tabab, siis jälle ei taba ja no ühesõnaga variantid on palju. Nii, siin natukene läks nüüd tekiseks tehniline rikke, selle me kustutame kohe ära. Nii, 10-st 2 ja näete 0,6
läheb ruutu ja 0,4 tuleb astmesse 8 ehk 10 miinus 2. Ja kui me selle nüüd taskuarvutiga siin ära arvutame, siis kombinatsioonid 10-st kahe kaupa on 45, nii et näete, me oleks pidanud 45 korda siis välja kirjutama need korrutised. Nii et ma nagu seda eriti kellelegi ei soovita, kui just ei ole väga suur soov ennast kiusata või piinata. Ja tõenäosus tuleb, näete, 0,01 ehk siis ligikaudu 1% on tõenäosus. Nüüd järgmine ülesanne, jalgpallur tabab tõenäosusega 0,9 karistuslöögil. Leiame tõenäosuse, et 10-st tabame 9, 10-st vähemalt 8 ja 10-st ülimalt 3. Nii et siin on, näete, nüüd siis tõenäosus 0,9. Vastandsündmuse tõenäosus ehk siis mitte tabamise tõenäosus 0,1. 10-st tabame täpselt 9 korda. Nii et näete jällegi nüüd selle sama nii-öelda Bernoulli valemiga kombinatsioonid 10-st 9 kaupa. Toimumise tõenäosus tuleb astmesse 9, 0,9 astmesse 9. Ja mitte toimumise tõenäosus astmes 1. Ja kalkulaatoriga arvutame selle ära. Saame tõenäosus 0,387. Et ta tabab täpselt 9 korda. Nüüd vähemalt 8 korda. See tähendab seda, et kas 8 korda täpselt või 9 või 10. Vähemalt 8. Nii et siin peab nagu pöörama tähelepanu sõnale vähemalt. Nii et kombinatsioonid näete siin tuleb või siis tõenäosus, et me tabame täpselt 8 korda, et me tabame täpselt 9 korda ja tõenäosus, et me tabame siis kõikidel juhtudel, kõigimine meie ei taba, vaid jalgpallur tabab. Teeme ühe väikese pausi, pange video siin seisma ja palun arvutage ära. Ja kui olete arvutanud, siis pange video uuesti tööle, võrdleme tulemusi. Nii, arvutused on tehtud ja tõenäosus, et jalgpallur tabab siis näete vähemalt 8 korda, on ligikaudu siis 0,93. Nii et vaadake üle ka arvutused nüüd. Nii et 0,93 või 0,930, kuidas soovite. Nüüd, et ta tabab ülimalt 3 korda, see tähendab, et mitte rohkem kui 3. See tähendab seda, et ta võib kõik löögid mööda lüüa. No mis on küll vähe tõenäoline, aga siiski võimalik. Tabab ühe korra, tabab kaks korda või maksimaalselt siis 3 korda. Et ülimalt 3 korda. Järelikult tõenäosus, et 10-st kõik mööda. Tõenäosus, et 10-st tabab täpselt 1. Et 10-st tabab 2. Ja tõenäosus, et tabab 10-st 3. Jällegi paus. Ja arvutage ära, pange kirja ja võrdleme tulemusi. Nii, tegite arvutused ära ja siis ei usu oma silmi, et no ei ole ju võimalik, et see tõenäosus on nii väike, et seda tõenäosus peaaegu ei olegi. Aga nii ta tuleb. Nii et tühiselt väike tõenäosus. Selleks, et tabab ainult või siis ütleme nii ülimalt 3 korda. Ja vaatame nüüd ühte tabelit, näete, siin tabelis on nüüd kirjas tabamused ja vastavad tõenäosused. Kõik mööda, näete, nüüd 3 tabab, 4 tabab, 5, 6, muide see lõpp on meil välja arvutatud. Ja kui me nüüd liidame need kõik tõenäosused kokku, saame arvu 1. Loomulikult, sest vaadake, ega siin muid variante ju ei teki. Nii et täpselt 8 korda näete 0,194. Nii et see on Exceliga tehtud tabel, te võite selle ise ka endale teha, kui soovite. Ja niimoodi saate vaadata, kui suur on siis tõenäosus igal üksikul korral eraldi.
nüüd Jaan Lembit mängib malet ja 10-partiline matš on ja on teada, et Jaan on veidi tugevam ja tema võidu tõenäosus 0,6. Lembit võidab siis tõenäosusega 0,4 ja leiame tõenäosus, et Lembit võidab vähemalt 2 partiid. Ükski partii seejuures viigiga ei lõpe. Nüüd on natukene keeruliseks teeb selle asja see, et võidab vähemalt 2. See tähendab seda, et võidab siis 2 või 3 või 4 või võidab äkki kõik partiid. Nii et võidu tõenäosus 0,4 ja mitte võitmisel 0,6. Ja siin tasub nüüd mõelda selle peale, et võib-olla oleks kavalam teha natukene teistmoodi. Et mitte hakata neid Bernoulli valemiga neid kõiki erinevaid variante välja arvutama, see võtab meil lihtsalt palju aega. Aga mõelge nüüd selle peale, et mis on selle sündmuse vastand sündmus. Et võidab vähemalt 2 partiid. See tähendab seda, et ta võidab 0 partiid, võidab 1 partii ja rohkem polegi, jah. 2 partiid seda võita ei siis ei saa. Ja näete, teeme nii, et lahutame ühest ära selle tõenäosuse, et ta kaotab kõik partiid või ta võidab ainult 1 partii. Nii et näete, nüüd arvutame tõenäosus, et Lembit võidab 10. partiist 0 partiid. Ja liidame siia otsa nüüd selle variandi, et ta võidab 10. partiist täpselt 1 partii. Ja kui me selle arvutuse nüüd siin ära teeme, nii et loomulikult võtame siin kalkulaatori appi, et ega me siin käsitsi seda arvutama ei hakka. Jah, jällegi üks jutt tuli siia, aga selle jutti me kaotasime kiiresti ära. Nii et 0,954 on siis tõenäosus, et 2 partiid võidab ikka. Nüüd Michael Jordan tabab siis vabaviske tõenäosusega 0,85 ja ta hooaja jooksul tegi 550 vabaviset või siis sooritas 550 vabaviset, et leiame siis selle arvu, mis on kõige tõenäoseim tabamust arv. Nii et näete, valem on meil kirjas, paneme arvud ka kirja. Nii et N on siis katsete arv 550, P on siis tabamise tõenäosus ja Q on siis mitte tabamise tõenäosus, nii et kokku summas annavad need jällegi ühe. Ja see tõenäoline tabavate visete arv jääb siis, näete, siia teatavasse vahemikku või lõiku õigemini siis. Nii et teeme ära tehtida, leiame siis täisarvu või täisarvud. Mõnikord võib mitu arvu ka tulla. Ja kui me need arvutused siin ära nüüd teeme, siis me saame, et see kõige tõenäolisem siis tabavate vabaviset arv peaks olema siis 468. Ja võtame viimase ülesande. Jällegi Villem on meil mängus. Nüüd tema on veendunud, kui münti visata 100 korda, siis tõenäosus selleks, et tuleb kull 50 korda, on täpselt 0,5. Kontrollime. Kuna näete, kull ja kirja tulemise tõenäosus on kõikide katsetel sama, siis sündmuse toimumise tõenäosuse ja mitte toimumise tõenäosus on ka loomulikult hetkel sama. Nii et mõlemal juhul tuleme arvutama ära selle ja laseme kogu selle loo nüüd arvutist läbi. Ja ei pea olema hiromant kindlasti, et aru saada, et see tõenäosus ei tule 0,5. See tuleb, näete, 0,079 ja siin me võime ju mõned numbrid veel kirjutada. Nii et ei ole 0,5. Ja sellega on meie lühike videotund seekord jõudnud ka lõpule. Nii et
Villemiga me seekord alustasime ja Villemiga lõpetame. Ja soovin teile siis ilusat tervist, kõike head.